Nyoe bacut lôn peugah, adak sabe payah peugah sabe nak gak idong nyan. Ibadat nyang meusangkot deungon zameun hana wajéb saban bansigom donya. Hana wajéb meusigoe bansigom donya. Neuingat mantong seumayang leuhô. Seumayang leuhô geutanyoe kan 12.30 lewat padub hinoe. Sedangkan di Arab mantong poh 9 atau poh 10. Jadi, bék na pikeran ikot u Arab geutanyoe seumayang leuhô. Sehingga watée asa taseumayang leuhô nyan pikeran hana pat peuduek. Jadi, bék na pikeran lagée nyan. Sehingga nyang ka lalu uroe Arafah, awai di Arab. Geutanyoe teulat, karena perjalanan buleuen jiôh tinggai di likot mata uroe. Óh lheueh mata uroe bak geutanyoe, buleuen gohlom beurada di atas ufuk, mantong di bawah ufuk, han deuh. Meunyoe u Arab, 4 jeuem teuk teulat ilôb mata uroe, makin dekat mata uroe ngon buleuen, sehingga besar kemungkinan ka padub thon di Arab ka deuh buleuen Zulhijjah, geutanyoe hana deuh. Di sinoe nanggroe geutanyoe, meunyoe takalon kalender, kalender keu ru'yah hisab, minggu 1 Muharram. Tapi NU di Jakarta geuadakan ru'yah untuk mengetahui 1 Muharram. Hana deuh buleuen malam Minggu, malam Senin baru deuh. Jadi bék neusinget-singet punyueng keudeh u Arab, pajan Asyura hideh. Tanyoe lagée droe teuh. Meunyoe dasar uroe Senin 1 hari bulan Muharram, maka Senin, Selasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa Tasu'a, Rabu Asyura. Nyang na berminat puasa, neupreh. Hana, hana peue. Kon wajéb, sunat. Teuma óh ikot phala lé gob sinoe ipasoe lam guni igulam uroe akhirat, geutanyoe tanonton mantong kah na peue-peue kan. Óh jitamong syeuruga, gob tingkat nyang tinggi, geutanyoe iyue. Meunyoe hinoe donya galak tayue bék hék taé, di akhirat kon lagée nyan, hana saban lagée di donya. Syeuruga nyang paleng tinggi nyan nyang paleng gét, nyang diyueb nyan keu ureuëng-ureuëng nyang beu-o ibadat.